David, ou fek pik enn doz eroin. Kouma ou pe santi ou? Mo santi mwa oke letan mo'nn pik sa, parski si mo pa pike, mo pa pou kapav manze, mo pa pou kapav dormi, nanye. Savedir mo fode mo pran sa doz la, lerla mo santi mwa oke, korek, tou seki mo anvi fer, mo kapav fer. Ki laz ou ena la, David? 56 bann ane. E konbien letan ou pe pran eroin? Eroin, li kapav depi lane 82, se vedir. Savedir konbien letan, nou dir 30 an? 30 an, li 28 an, non? 82. 28 an, ou pe... Eski, kouma ou rant dan eroin? Me an dernie, li vinn enn zafer bon marse, letan ti vinn Moris. Ti vann sa 8 roupi, 16 roupi. Savedir ti bon marse, be lerla, letan nou deza pran lopiom, sanse sannla pli bon, pli terib. Lerla nou tom ladan. Ti vande partou sa. Partou, vreman. Dan Port Louis, ti partou, dimoun fim dan bis, dan sinema, sa lepok la, sa lepok, 82. 82. Wi. Konbien fwa ou bizin pik ou par zour? Normalman, li de fwa, me selman kan mo gagn li, donk, li kapav trwa fwa ouswa kat fwa. Ou marye, ou ena bann zanfan? Wi, mo marye, mo'nn divorse, e mo ena mo bann zanfan. E ou bann zanfan, kouma zot viv pansan ki ou enn droge? Ah, selman, mo bien ar zot, mo koz ar zot, selman, mo dir pena sa bel lamitie kouma enn papa, enn viv ar so bann zanfan, mwa. Selman nou koze parfwa kouma kamarad koumsa, tou dimoun mo bien, mwa mo karakter, mo normal. Ena dimoun mo trouve, be samem ki, kouma dir, enn kraz mo menaz, se ladrog. Ar ladrog, tou seki mo ena, mo'nn perdi, get zordi kouma mo pe viv. Ki ou'nn perdi koumsa dan lavi, ou kapav dir nou? Ah, mo'nn perdi mo travay, mo'nn perdi mo fam, mo zanfan. Sa enn pli bel kiksoz ki kapav perdi. Eski ou... Lamour mem mo'nn perdi, pena lamour mem pou personn. E kouma ou trouv lefitir mintnan? Lefitir, mo trouv mwa pre pou al mor. Mo pa trouv okenn led pe ed mwa, sipa konbien fwa mo'nn ale vini dan prizon. Me mo sort dan prizon, letan mo sort dan prizon, rezet mwa dan laplenn, mo retom parey. Ou pe dir mwa ki kan ou sorti dan prizon, pena enn reabilitasion ki repran ou, kapav remet ou lor lipie. Wi, pena personn pou ed nou. Pou ankor mo bann kamarad koumsa, parey kouma mwa. Si ou al National Pension, li pou donn ou 200 roupi. Ar 200 roupi, kouma ou pou viv? E la, ou bizin al dan sa bann kamarad ki ladan la, ou patouy ar zot, ou retom ladan. Ladrog la, li la mem. Zame ena peniri, li kapav pena isi, be lot landrwa ena, si Port Louis pena, be lot landrwa ena. E la, so pri ki ete? La, li inpe ser, li 200 roupi, enn ti doz. Ou'nn al ferme parski ou'nn zize enn trafikan. Ah wi. Me mo trouve ou pena nanye mem. Alor, kouma se fait-il ki ou enn trafikan kan ou pena bisiklet, ou pena... Wi. Sa, mo pa kone kouma gouvernman, kouma lapolis travay sa. Si gagn enn 10 doz ar ou, nou vinn trafikan. Non, anfet, se pa lapolis. Lapolis, li la pou fer travay seki gouvernman dir. Dir. Me bann mazistra la isi, zot, parfwa, zot pena zizman, nanye, zot kondann nou trafikan. Wi, ena dimoun, de pouli Hamas, kat pouli Hamas, inn kondann 30 bann ane ziska li mor dan prizon. Inn kondann trafikan. E sa boug la ki pli move, mwa, mo ena enn twa. Li pena enn twa, enn SDF, li. Li mor dan prizon zis akoz kat bout ganja. Parski li'nn deza gagn kes akoz gagn kat bout ar li. Bann la inn kondann li trafikan, sirtou 30 bann ane. E boukou dimoun pe kondann, tou seki pena nanye ki pe kondann 30 bann ane. Enn boug ar de doz pe kondann 30 bann ane. Ou panse ki solision la ete pou enn dimoun kouma ou, ou'nn fer plizier fwa prizon, ki solision la ete pou ou kapav sorti net depi ladan? Ki ou trouve ti bizin fer? Fode ed nou, letan nou vini, sipa vremem parfwa nou dan prizon, nou pa le droge akoz enn sel sereng boukou dimoun servi. Mwa, mo ti sorti, mo pa ti pe droge. Dan prizon, mo pa'nn droge. Me letan mo vini, si mo ti gagn travay, mo gagn plas, mwa, sipa mem travay gardien, mem ninport ki travay. Mo ti kone mo ena enn kiksoz a fer, mo pa ti pou la, mo pa bizin rev ar sa. Letan ou pas par laba, ou gagn 200 roupi. Ou al rod enn travay, parfwa zot dir ou bizin moralite. Me ki travay ou pou al fer? E, mo sipoze sa ou enn granper petet. Wi. Ki ou mesaz pou bann zenn? Mwa, mo konsey tou zenn napa tous sa bann zafer la. Ni enn sigaret ganja, mem enn sigaret pa bizin fime. Parski pena boner ladan. Boner zis pou kelke segonn sa, li mari efemer, terib. Lemonn pe sa vive kontamine, pe sa tire ansanm, nou pe vinn dan ta protez twa. Dan tou kontinan, kot ou poto lipie, se lakam ki pe kontrole, li pare pou y akeyir twa. Nou ena lakam. La, se Roche Bois. Deryer mwa, pe deroul enn program de esanz de sereng par kolektif Urgence Toxicida. Par zour, sa NGO la kolekte ziska 500 sereng. Kan premie fwa ou'nn trouv ladrog? La ki laz ou ena e kan premie fwa ou'nn trouv li? La, mo ena 64 an. Me mo ti ena laz 13 an. Mo ti pe asize lor enn pon. Ti ena enn bann madam lavil La Bruyère. Zot pe fer prostitision pou 3 roupi. Me enn madam ladan, inn signal mwa, inn dir mwa vini. Mo'nn ale. Inn donn mwa 1 roupi. Li dir mwa koumsa, sipa mo kone kot vann ganja. Mo dir li, fode explik mwa. Be mo'nn fim ganja avek sa madam la. Be depi mo'nn fim sa ganja la avek sa madam la, mo'nn ale, mo'nn al res ar madam la. Mo'nn vinn enn proxenet. Eski toultan ou res dan ganja, ouswa? Non, non, parski letan, on va dir, mo'nn al konn sa madam la, mo pa ti kone sa madam la pran lopiom. Enn zour, li pran mwa, li amenn mwa dan legliz sinwa, enn gran pie lafous. Bann la dir sa ti garson la bizin res deor. Me fam la, sitan li ti ena enn kapasite extraordiner, so mari ti enn bay, ti dan prizon sa lepok la. Be zot inn les mwa rantre. Ler mo'nn rantre, mo'nn trouv enn sinwa pe asize, enn latab, ena enn lalanp inn rouye, enn sifon bar li, sa sifon la apel sa tanpo, mo'nn al kone pli tar. Li ena enn ti balans devan li, enn po devan li, ena enn kwiyer dibwa ladan. Alor, nek vini, nek pey li 75 sou depi. Enn dimoun inn gagn trape, enn sinp trape, me selman li rant avek enn tib dan prizon ki mo pa kone ki sa tib la. Letan li amenn sa, enn espes lapoud ladan. Alor, noumem, nou pa pe kone ki manier pou fim sa. Ki ti fer ar sa? Ki ete sa? Pran li, mo'nn met li lor sigaret. Mo ti dan lakour nimero 2, mo'nn met li lor sigaret. Gard mem pa kone ki ete sa. Li pe trouve, li pe zwenn lapoud maron. Li dir ki li tip sa pli tann. Li dir sa pli tann. Pa pe gagn nanye. Landernye, mo pe asize, bann la vinn dir mwa, Alexandre, kone ki manier fim sa. Lerla, nou gagn papie, sokola, parski prizon tou rantre sa. Nou gagn papie sokola, nou met sa lor la, bann tou li monte desann. Selman pa gagn nanye, malad enn nwit, vomi enn nwit. Me selman, li for. An atandan sa, mo'nn sort dan prizon, letan mo vini, mo vinn mo lakaz, mo fam pe vann sa. E sa la ki ete sa? Pe vann brown sugar. Komie tan ki to pou gete? Napa pe fer enn mou pou tir zot dan dife. Komie tan ki to pou gete? Le konba La Marine kont ladrog, li finn koumanse apartir kan enn kamarad, enn meyer kamarad pou mwa, finn mor dan mo lebra. Dimoun koumans reazir, parski dan landrwa, lamizer koumans abat lor nou pei. Plizier vol koumans komet, plizier fami divorse, plizier zanfan abandone. Malerezman, ki sa lepok la, lotorite pa ti pe pran nou kont. Zot ti pe dir ki nou bann fouter dezord. Zot ti pe dir ki nou pe vinn kre problem kot pena problem. Me fode, enn le 27 desam 1985, kan pei pe amize pandan lafet de Nwel, kat depite, kat reprezantan dipep arete Amsterdam avek plis ki 20 kilo eroinn. Ena enn ladan mem finn fer prizon pandan 6 mwa Amsterdam. E se a set epok la ki la, kouma dir, enn blessing in disguise. E la, bann lotorite koumans pran kont. E zot nom enn komision danket ki apel Komision danket Sir Maurice Rault. Komision Rault finn enn lesperans, enn lalimier pou sa pei la.